kanan mana kachkaptin imaynam mana rurankichu. Sipaskuna, jovenkuna, chiqapta Diosta servisunchik. Allinta servisun. Señor kutiramunqam kuyasqan churin pusaq, hermanos. Kay grupo takiykus orakuykuchiwanchik, hermano. Hinaya purichu pipas. Paqarin punchawmi entendiyqa. Paqarinmi entendiyqa. Paqarin punchaw, mincha punchaw. Paqarin punchaw, wañuruspa. Mincha punchaw, wañuruspa. Ima cuentata ushkayqa, Diosnilla, upallasuti. Ima cuentata ushkayqa, Diosnilla, upallasuti. Hermano, uyariykuwachkay. Cada unomantam cuenta Dios mañamusun. Imata ruranki wasiykipi heritaspayki? Esposaykita dañanki, esposaykita heritanki, wawaykikunata qaqchanki, dañanki. Acaso chay horachu asuykuspa ninki perdonaykuwayá? Chay horachu asuykuspa ninki wawaykita maqaruy kaymanta nispa? Chayramunchik chayna. Y chayta mana uyariwanchikchu, hermano, Señor mañakuptinchikpas, la misma cosa. Yachay problema rurayta y yachayta solucionayta. Chaytachu entreganki. Yo voy a dar cuenta a Dios de lo que he hecho. Dios me va a tomar cuenta, Dios. Fácil mío ruraykachik, hermano. Pero sasaqqa cielo punku yaykuymi. Pipas munasqanta ruraqa. Autoridad kaspa, presbítero kaspa, hermanos. Munasqanta ruraqa, pero cielo punku yaykuymi kachkan. Pasajerolla. Manam sintichinakusqay. Chaynatam nirani, señorita. Cuando Ayacuchoman viajachkasqa, kay palabra chayaramuwan. Sunquyman llakikuy yayparamuwan. Viajachkaptin. Carreterapi carrota cuadraykuspay qaqaskin pasani horakuna. Chaypi qallaykurakuni rimayta. Chaypi nirani ñuqa. Tú me has llamado, nunca te voy a dejar, Señor. Manam runachu qusunki quway. Pastores, líderes, un ministerio. Manam junta directivaykichik provincialnikichu qusunki, hermano. Kay regalo, kay talento, algunos misterios Dios te ha dado, hermano. Runaqa qususpayki qichurusunkimanmi rabiasqan hora. Papito Dios, gracias. Qalay runata, entero mundopi runata, jovenkunata, sipaskunata, kay punchaw, Señor, qayakamuyki makiyta uqarispay, sunquyta kicharispay. Hayka runata wañuchkan mana salvacionniyuq. Hayka runataq, Señor, perderunku mana salvacionniyuq. Paykunapa, Señor, misericordiayki kachun. Ama dejaruychu, Señor. Jovenkuna sipaskunata qam yachayta quykuy, yachaywan purinankupaq. Yachaywan purispanku lluqsinki, Señor. Mana huk punchaw waqayman chayanqakuchu. Pero qamyá yanapaykuy, Dios. En el nombre de Jesús. Gracias, papito. Gracias, Rey. Gracias, Espíritu Santo. En el nombre de Jesús. En el nombre del Padre, del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dale fuerte palmas aquí.